Oh, etu ase to. 10,000 subscriber ase. Oi, thik pura hoi gaise de. Hello, welcome back to my channel. Aji bi bhal din homoi eneka loi kena ahi ase. Aji tu ki laga din ase koile tole, first to Isor ke thanks dibo. Aji moi apna khan tu sob already moi la background te dikhi ase. To apni khan pra aji moi ke support kuri kena etia 10K pungji ase. Etu laga naam pra moi aji etu celebration kuribo koi kena eneka loi kena ahi kena ase. Etu karne etia bi apni khan kineka moi ke support kuri na ahi ase, eneka support hodai din eneka thakibi de koi na ami etu jani di ase. Aro bi etia ami 1K, 1000 subscriber pungja time te bi moi apna khan ke osor te eneka bonai di kena ase. Etu karne etia bi 10K pungjai dia tole apni khan laga morom support pra eneka pungjai dia tu moi bishi thanks. Ami laga mon khushi nabar laga eneka apna khan ke etu share kuri di ase de koi na etu moi etu jani di ase. To maiki pra bi apni ekta duita kobole mon ase na, etu ekta duita viewers khan ke bi ekta duita koi dibi. Sobse age Isor ke bishi thanks di ase. Ami bi ekta duita kotha koi dibo. Mota laga viewers aro subscribers khan kiman jon ase, apni khan morom support kora karne 10K tak punjai dishe, apni khan ke bishi thanks di ase. Etu nishina narukhi kena continue support kuri thakibi de koina koi di ase. Aro yate moikhan respect kuri thaka Arhanang pa, tala maki aro kokai wang pa bi ahi kena ase. Tai jun tu bishi busy life ase de, hoile bi matishe, aji toh khushi pra ghor te punji kena ase, apni khan tinjun ke bi bishi thanks di ase de. Thank you. Hi, congratulations, Mister John Vlog. Thank you. 10,000 subscriber punjise, Isor ke thanks ase. 1000 celebrate kura time te ami thaka nai. Aru aji apni khan, specially John Vlog family members khan. Sabi, etu iman bhal silai dise. Tai khan etu 10K celebration te attend kuribole karne moi laga size toh napabo niki bhabisile, thik thak banai kena paise. Isor ke thanks ase. Tai toh tai jun kene dise de. Permanent dise na aru loi lobo najane. Hoile bi piche te kotha koribo. Besi dhanyabad ase. Aji apni duijun eneka 10K celebrate kura laga, ami khan laga family te bi yad kuri kena mata karne Isor ke thanks ase. Etu nimite duijun logote aru bi moi khan laga family aru aji jama kura moi khan side pra John Vlog ke 10,000 subscriber punja karne congratulation dia ase. Thank you. Aru etia bi ketia bi give up nokori kena age bharibole etu apni duijun ke bi etu request kuri ase. Kile kole duijun laga channel sai kena thaka manu khan family khan bi taijun laga family te ketia bi nachari dibi. Apni khan laga motob pra, apni khan laga morom pra aji 10,000 yate likhi kena thaka toh family duijun tai jun pra apni laga, apni viewers laga family te visiting kuribo naparile bi, ami pra sob karne etu thank you. Ketia bi nachari di kena aru bi 50,000 celebrate kuribole dibi. Etu piche aru 1 lakhs bi celebrate kuribo. Ami khan jiwan bhal, life bhal rakhile. Etu nimite ketia bi tai jun laga family, tai jun laga channel te nachari dibi de koi kena etu janai dia ase. Etu karne aji 10,000 subscriber punja karne cake ekta katibole kuri ase. Etu karne etu cake toh saba kuribo aru 10,000 punja karne family, tai laga family channel te kiman jon sai kena ase, tai khan karne bi blessing mangi dibo. Moi khata pra ekta prarthana kuribole mon ase. Prarthana kuribo dei. Hallelujah, Jehovah. Dhanyabad ase, Lord Father God. Dhanyabad ase, YouTube channel ekta khuli kena aji 10,000 subscriber punchise John Vlog. Apni ke thanks di ase. Kiman manu hi tai laga channel te subscribe kuri kena ase. Jiwan bhal dibi, ananda aro hokti takat dibi. Isor tai khan laga channel sai kena bishi manu khan blessing pabole dibi. 10,000 subscriber puncha laga naam te Isor, chutu yate cake ekta banai kena ase. Etu dedication kuri ase de Isor. Apuni morom kuri kena etu sapa nathakile apuni laga khun pra tholai dibi. Ami khan bi etu cake toh khai kena mangsu te duk taklip thaka healing kuribole dibi. Aru etu khai kena ami khan bi asis ekta pabole dibi. Subscribe 10,000 puncha karne dhanyabad ase. Aru etu cake cutting toh katibole karne, hokti mangi kena, sapa mangi kena, sapa kuribole karne, Jisu laga naam te hi prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord. Aru bi congratulation di ase dei. Dhanyabad di ase. God bless you. Tali bajabo de ami khan de. Tali bajai dibo de, sob manu de. 10,000 subscriber pahunchise. Thank you. Thank you, thank you. Loi first, maiki ke khelabi. Maiki la mota bi bishi dikhise YouTube te. Oi to, kiman kilometer jai na kheti kurisile? Maiki duijon to? 6 kilometer na? Etu veranda to. Wow, etu ase to. 10,000 subscriber. Oi, thik pura hoi gaise de. Tabi posna bi hoi to. Dhanyabad ase. Thank you, thank you, thank you. Kaka, pati ngaselo. Hi, family members. To aji moikhan bishi celebration ena bhal para ena khatam kuri dise. To etu karne aji Mister P Wangba tai tu le apni khan para bhabna kuribo, kile thika nai na, ena bhabna kuribo. Etu karne aji karne tu tai cameraman lobo olai jai. Aji nisna time tu le kile mane video tu bhal para lobo olai jai na. Etu nimite aji P Wangba Konyak tu thika nai koina tu etu bhabna nokuribi koina viewers khan ke bi etu jani di ase. Aro alag part te tu tai ahi jabo. Moikhan Sir Nangba aro P Wangba Konyak moikhan tinjon laga video bi etu loina moikhan tate ahibo de koina next laga video te ahibo de koina iman tak apni khan ke jani di ase de. To kiman jon para sai dise, bishi apni khan ke blessing pabo aro kiman jon para support kurina ase, eneka continue thakibi koina apni khan sob ke etu moi la kotha yate para ending kuri ase de. Bye bye.